Partidu Fretilin, señór José Reis, ne'ebé ohin loron ne'ebé ita-boot sira programa balun ne'ebé ita iha serimónia aniversáriu Fretilin ba dala 40 Dili. Ami entrega hikas ba belun Daki Belo. Di'ak, obrigadu barak ba belun Kortorial ne'ebé konsege halo entrevista direta ho Vise-Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin nian. Telespetadores Televizaun Timor-Leste, hanesan ita hotu hatene katak Partidu Fretilin hahú desde ke uluk to'o oras ne'e nafatin ho nia kompromisu polítika ida katak atu liberta pátria no mós liberta povu. Oras ne'e daudaun Partidu Fretilin kompleta tinan 40, ne'ebé selebra sentrál iha Tasitolu, Dili. Hetan transmisaun direta husi Rádiu no Televizaun Timor-Leste, hamutuk ho Rádiu Fretilin nian. Telespetadores, hanesan ita hotu haree oras ne'e daudaun Vise-Prezidente no mós Prezidente Partidu Fretilin nian, oras ne'e daudaun to'o ona iha fatin ida-ne'e, no tanba ne'e ami foti fali telespetadores tomak atu hamutuk ho komisaun organizadora husi Partidu Fretilin nian hodi akompaña programa tuirmai. Te hamutuk fali ami-nia transmisaun direta ba loron ohin nian, loron 20 fulan Maiu tinan 2014. Ita hamutuk fila fali iha Tasitolu, komemora loron tinan 40 ezisténsia Partidu Fretilin nian. Hanesan ohin ita-nia belun Bela hala'o daudaun ona entrevista ho Vise-Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin nian, señór José Reis, ne'ebé ke ohin ita hotu-hotu rona katak Fretilin hanesan klamar ba ema ida-idak no povu Timor-Leste tomak. I festa ida-ne'e mós la'ós ba festa Fretilin nian de'it, maibé festa povu nian. I povu tomak mak selebra loron ohin nian, tanba mehi ba ukun-an, hanesan mós mehi povu tomak nian. I agora daudaun, ita-boot sira bele haree iha kanál TVTL, Sua Exelénsia Prezidente Partidu Fretilin nian, señór Señór Francisco Guterres Lú-Olo to'o ona iha fatin, no mós Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin nian, señór Mari Alkatiri, i ita-boot sira bele haree rasik iha kanál ita-boot sira-nian katak populasaun ou militantes husi Partidus Fretilin nian oras ne'e daudaun konsentra hotu ona iha Tasitolu, hanesan fatin ne'ebé ke atu komemora tinan 40 ezisténsia Partidu Fretilin nian ba loron ida ohin. I iha mós grupu husi Lahane nian ne'ebé ke la kleur tan sei anima militante sira tomak ne'ebé ke partisipa iha komemorasaun tinan 40 ezisténsia Fretilin nian ne'ebé ke hala'o daudaun iha Tasitolu. I ami mós hakarak informa tan katak situasaun ou ambiente iha Tasitolu ne'e rasik nakonu tebes ho militantes, kuadrus partidus istóriku ida-ne'e nian rasik. I ba tinan ida-ne'e, Fretilin mós hakarak hato'o nia prioridade tolu ne'ebé ke hametin unidade nasionál, dezenvolvimentu no polítika konsensu nasionál ninian, ne'ebé ke sai tema ba Fretilin rasik. Hodi simu ita-nia Primeiru-Ministru. Baibain bainaka tama husi oin, maibé ita-nia bainaka espesiál, Exelénsia Primeiru-Ministru tama fali husi ita-nia kotuk. Ida-ne'e maka karizma. Ita-nia baixa-lian ba drum band husi Paulo VI no São Miguel, halo favór, bere nia buat lian hodi simu ita-nia Primeiru-Ministru. Hotu-hotu hamriik no basa liman ba Exelénsia Primeiru-Ministru ne'ebé agora daudaun to'o ita-nia leet. Ba telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, rona-na'in Rádiu Maubere no Rádiu Timor-Leste, namkari iha Timor laran tomak. Oras ne'e daudaun Primeiru-Ministru to'o ona iha Tasitolu, fatin komemorasaun ezisténsia Fretilin nian ba tinan 40. Basa liman maka'as hodi simu ita-nia bainaka espesiál. Iha fatin ida-ne'e mós tinan 12 liubá ita restaura ita-nia independénsia, iha 20 de maio 2002. Ita-nia basa liman maka'as liu ba Primeiru-Ministru RDTL, Kay Rala Xanana Gusmão. Ba telespetadores Rádiu Timor-Leste no Televizaun Timor-Leste, rona-na'in Rádiu Maubere no Rádiu Timor-Leste. Oras ne'e daudaun, kamarada Prezidente Partidu Fretilin no Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin simu bainaka espesiál, Exelénsia Primeiru-Ministru, ne'ebé oras daudaun hakat ba iha stand ne'ebé prepara hela ba VIP sira. Ami konvida Señór Primeiru-Ministru atu hola fatin. Buat ida maka ita nunka pernah hatene katak Primeiru-Ministru mai husi kotuk, nia mai liu kedas stand ne'ebé mak prepara hela ai-han ruma iha ne'ebá. Primeiru-Ministru tama mai iha fatin serimónia 40 anos da Fretilin, ho sate kesak ida. Ita-nia basa liman maka'as liu. Hori-hori ami konvida ita-boot sira atu vizita stand. Maibé ita-nia nai-ulun Primeiru-Ministru loke dalan atu hateten katak ita tenke fó valór ba ita-nia maluk sira ne'ebé prepara hela ai-han merenda ruma ba ita. Drum band husi Paulo VI no São Miguel simu ho entuziazmu ita-nia bainaka espesiál, Señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ita-nia basa liman ba eis-líder da Fretilin, Kay Rala Xanana Gusmão. Comandante-em-Chefe das FALINTIL. Ita-nia basa liman. Basa liman maka'as liután. Obrigada. Kamaradas Buiberes no Maubere. Orgullu boot ida ba ita hotu iha fatin ida-ne'e, iha lorokraik ida-ne'e. Iha Tasitolu, iha 20 de Maio ida-ne'e. Eis-líder da Fretilin, no eis-líder da rezisténsia, eis-comandante das FALINTIL. To'o iha fatin 40 anos aniversário da Fretilin. Hodi hamutuk ho ita iha fatin ida-ne'e, hodi komemora 40 anos da Fretilin. Tuirmai ita hotu akompaña diskursu kamarada Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo. Kamarada Sekretáriu-Jerál da Fretilin, Doutór Mari Alkatiri. Sekretáriu-Jerál Adjuntu da Fretilin. Caro irmão e companheiro de luta, Kay Rala Xanana Gusmão, ex-membro do Comité Central da Fretilin, no ex-comandante das FALINTIL, Forças Armadas de Libertação Nacional de Timor-Leste. Caro irmão Lere Anan Timur, ex-membro do Comité Central da Fretilin, atual general das Forças Armadas de Timor-Leste. Caros membros Comité Central da Fretilin, senhoras e senhores membros do governo, quadros e militantes Fretilin nian, Buiberes ho Maubere sira hotu, reverendas madres prezente hamutuk ho ita iha fatin ida-ne'e, ex-membros do Comité Central da Fretilin, partikularmente ba iha ex-membros da Assembleia Constituinte no ba primeira lejizlatura Parlamentu Timor-Leste ninian. Senhoras e senhores, haksolok boot mai Fretilin, ohin lokraik, bele konta ho prezensa ita-boot sira-nian, hodi mai partilla ho ami iha loron ida espesiál Partidu Fretilin ninian. Loron ida ne'ebé Fretilin kompleta tinan 40. Iha tinan 40, marka Fretilin ne'e profundamente ho istória ida ne'ebé naruk, i naruk tebetebes. La'o dalan ida ne'ebé iha fatuk laran. La'o dalan ida ne'ebé ai-tarak nakonu. La'o dalan ida ne'ebé tuur iha kilat tutun. La'o dalan ida ne'ebé tuur nafatin iha meik ho kro'at nia rohan. Maibé nia konsege la'o to'o rohan hodi hetan independénsia mai Timor-Leste. Liuhosi dalan naruk ida-ne'e, ita-nia komandante boboot, ita-nia kamarada sira ne'ebé boboot, hanesan membru Komité Sentrál Fretilin nian, kuaze atu mate mohu iha funu laran, inklui ita-nia prezidente uluk Nicolau dos Reis Lobato, ne'ebé ita hahi'i nia ho estátua foin daudauk iha loron rua ba kotuk. Tinan 40 ida-ne'e lori ita hasoru malu fila fali iha dalan kruzamentu ida. Ohin Fretilin halo 40 anos. Iha dalan kruzamentu ida-ne'e, para ita atu bele ko'alia ba malu oin ba oin, ita lori Timor-Leste tuir dalan ida ne'ebé. Ne'e importante tebetebes ba ita iha momentu ida-ne'e, atu ita hateke ba oin hamutuk. Atu bele sukat ita-nia forsa ho kbiit hamutuk, atu bele hakat ba oin. Hodi tane ita-nia rai ida-ne'e ne'ebé bokur tiha ona, oinsá ita bele kuda hodi bele fó fuan ho isin ba ita-nia oan ho bei-oan sira. Fretilin tinan 40 ona. Caros camaradas, membros do Comité Central da Fretilin, caro irmão Kay Rala Xanana Gusmão, ho membru sira seluk. Fretilin hahú husi Beklibur rua ida, ne'ebé nia testemuña sei moris hela. Ida maka kamarada Sekretáriu-Jerál Fretilin nian, Doutór Mari Alkatiri. Rua ba Doutór Ramos Horta, ne'ebé mak sei moris. Tolu ba sira seluk ne'ebé mós sei iha, na'in-rua ka na'in-tolu sei iha ne'e. Husi klibur rua ida-ne'e maka sira halibur malu ho ideias, ho hanoin, para atu bele estuda daudauk dalan ba Timor-Leste ninian iha 1974. Inklui Nicolau Lobato ho sira seluk ne'ebé la iha ona ita-nia leet. Sira-ne'e sei joven hotu, hanesan joven sira imi agora daudaun. Sira joven, sira foin hasai SMA, uluk portugés ninian, iha liseu. Sira hasai kursu. Maibé sira konsege akompaña funu iha rai Áfrika ne'ebá. Ne'ebé uluk ami sira-ne'e sei ki'ik, sei eskola, ema hatete dehan katak terrorista sira iha Áfrika ne'ebá oho malae mutin sira ne'ebé ukun ita. Ikus fali ami rona dehan katak ita-nia kamarada, ita-nia maluk sira husi Frelimo, husi PAIGC, husi mós MPLA, maka halo funu ba ukun rasik an iha sira-nia rai. La'ós terrorista ida hanesan uluk sira hatete. Ita-nia kamarada sira, klibur rua ida-ne'e hatene akompaña dook ona. Hatene ona uluk ne'e telemóvel la iha. Internet ne'e la iha. Maibé sira simu informasaun rohan, sira hatene analiza, hatene sukat, para atu oinsá ita Timor ne'e bele book an. Biar 25 de Abril mosu iha Portugal. Mas sira hirak ne'e hola ideia, diskute ideia hamutuk. forma asosiasaun ida-ne'e, hodi bele sai hanesan, hasai isin ida, para atu bele lori dalan, ou fó dalan ba Timor-Leste para atu hakat ba oin. Ikus fali, la kleur de'it, ASDT fila an ba Fretilin. Hodi define loos ona, sá objetivu maka Fretilin hakarak ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Maibé ho susar, ho terus nia laran, tanba ema ho rai sira seluk hakarak hanehan nafatin povu ida-ne'e. Maibé la kleur de'it, Fretilin tama tiha ona iha povu ida-ne'e ninia fuan, iha nia neon tomak. Fretilin sai tiha ona povu ida Timor-Leste ne'e tomak. Tanba nia kaer metin aspirasaun, hanoin no hakarak povu maubere ida ne'ebé la'o ain tana. Povu ida-ne'e fó apoiu ba Fretilin. Signifika ideia ne'ebé sira grupu oan ida-ne'e hodi boa sai lori hateten dehan katak independénsia ba rai ida-ne'e maka loos liu ba povu ida-ne'e. La iha tan dalan seluk ona, maibé ukun rasik an ne'ebé Fretilin fó ba Timor, fó ba povu Timor ho rai Timor, maka dalan di'ak liu. Maibé la hotu, kamarada sira. Susar ho terus barak la halimar. La'o dalan ida naruk, hanesan ohin ha'u hateten. Husik hela isin ho raan. Barak liu iha rai ida-ne'e nia leten. Nicolau Lobato mate iha kombate ida nia laran. Bainhira nia orienta polítika no mós militár ba rai ida-ne'e. Nia define estratéjia para atu oinsá atu bele halo funu ne'e ho didi'ak, atu bele liberta rai ida-ne'e. Horibainhira hateten katak nia define estratéjia ida de guerra dura e prolongada hahú kedas. Konseitu ida guerra dura e prolongada tebes duni. Porque se ita ki'ik, forsa ida be boot, ita tenke preparadu psikolojikamente hanesan ema para atu bele reziste hasoru forsa ida boot. Tanba ne'e maka hatete dehan katak guerra dura e prolongada, maibé vitória é a questão de tempo, hanesan ita-nia saudozu Nicolau Lobato hateten. Konseitu ida ne'ebé iha validade, iha substánsia, buat ida ke loos tebetebes. Guerra dura e prolongada tebes duni. La'o hamutuk ho povu, fiar metin ba povu ida-ne'e nia rezisténsia. Ho asuwa'in FALINTIL sira. Sira barak ne'ebé monu iha rai ida-ne'e, sira husik hela hodi hateten ba ita para atu bele kontinua. Maibé rezisténsia kuaze ke dehan katak atu mohu. Bainhira ema kontrola tiha, povu maubere ida-ne'e lori tun mai iha vila laran. Ha'u sei lembra hela iha altura ida ne'ebé ami lori kalan reuniaun iha Wadaboru, iha Matebian Tutun, ho komisáriu polítiku Serakei, hodi deside para atu bele tun ona, rompe ona ho serku be inimigu ninian iha Matebian. Iha kalan ne'e kedas, kolaboradór Estadu Maiór ida kaer rakal kontaktu ba Sentru Leste, Sentru Norte ho Sentru Súl, fronteira norte ho fronteira súl, la hetan nein kontaktu ida. Sira hotu-hotu la simu tiha ona. Laran susar, oinsá agora ita iha Matebian Tutun? Loroloron de'it aviaun tun, hatún bomba. FALINTIL mós mate, maibé populasaun mate barak liu. 150 to'o 200 mate loroloron hela husi bomba nia okos. Maibé sira la fó ulun, sira hatete dehan bele mate, maibé Timor-Leste tenke ukun rasik an. Viva Fretilin nafatin. Ne'e sira hakilor iha foho Matebian Tutun. Feto ho mane, labarik ki'ikoan, mate kahor malu ho animál, ho kuda, ho fahi mós mate hotu, bibi mós mate hotu iha foho Matebian nia leten. Bainhira kontaktu la hetan, na'i-ulun sira deside, kamarada sira membru Komité Sentrál, liuhusi Juvenal Inácio Serakei, nu'udar komisáriu polítiku Ponta Leste deside, ita rompe orsida kalan, sai husi ba Matebian, ba buka tuir ita-nia maluk sira iha Sentru Leste ho rai sira seluk. Para atu kontinua reziste nafatin. Inan-aman sira, oan sira, ita ohin fahe malu. Imi tun ba hamutuk ho inimigu. Maibé imi la rende, tun ba para atu koñese di'ak liután inimigu, para atu halo funu di'ak liután iha vila laran. Orientasaun ikus Komité Sentrál Fretilin nian. Liafuan badak ne'ebé uluk ita-nia na'i-ulun sira fó sai ba povu tomak atu kontinua reziste nafatin. Susar tebes. Tun tiha fali mai iha vila, saida maka akontese? Ba to'os mós Fretilin, ba natar mós Fretilin. Atu ba oin mós la di'ak, atu ba kotuk mós la di'ak. Ami hatene, i akompaña. Husi fali ami ne'ebé mak hela iha ai-laran, mós ami sente laran susar tebetebes. Iha loron ba kalan, kalan ba loron, ami tuur hamutuk hodi sukat ami-nian, si'ik ami-nia moris ka ami-nia mate iha malus tahan nia laran. Tau ho buha ho malus, ami hodi dame malu. Aban ó mak bá, biar nune'e ó bá uluk bá, maibé ita tenke dame malu uluk. Ho soldadu hakuak malu, ho kilat ne'e nafatin. Maibé hatete, rede mak lae. Kontinua oho inimigu maka ita bele mate, sira oho fali ita. Soldadu sira hatete hanesan ne'e. Sira la hatene hakerek. Nein ABC sira la hatene hakerek. Mama malus, ain tana, ne'e maka halo funu iha ai-laran. Sira-ne'e maka la rende, hakilar dehan ami rende la rende. Uluk ami-nia aman sira asuliar tiha ona, agora ami-nia oan sira lakohi atu asuliar tan. Atan tanba ema seluk mak lae duni. Sira hatete. Sira ne'ebé mak la hatene hakerek ABC. Laran susar, oinsá maka atu be Fretilin ne'e bele la'o ba oin. La'o tuir dalan, aviaun soe ema surat. Hodi hatete dehan katak Nicolau Lobato imi-nia komandante mate tiha ona. Vicente Sahe mós mate tiha ona. Sira seluk agora rende tiha ona. Imi iha ai-laran imi ki'ik de'it. Imi ki'ik ne'e imi halo saida? Imi hela iha ai-laran, imi sei mate mohu hotu. Di'ak liu tun de'it ona mai rende, ita hamutuk para atu halo Timor Timor. Soldadu sira ne'ebé la hatene hakerek hateten. Maun sira, mate ka moris ukun rasik an nafatin. Rende mak lae duni. Teki-teki de'it, ami-nia laran susar, hetan hakmatek ida. Hetan naroman ida ne'ebé mosu husi be lorosa'e husi Ponta Leste mai. Hodi hatudu oin ba ami ne'ebé sei iha Ponta Leste. Naroman ida-ne'e maka ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Membru Komité Sentrál Fretilin nian ne'ebé sei subar hela, sei moris hela iha ai-laran iha Ponta Leste, hodi mai to'o iha be Matebian nia sorin hasoru malu ho ami. Nia hatete ba, husu ba soldadu sira, biar ita uitoan, maibé ita funu nafatin, tanba ita sei manán. Kay Rala Xanana Gusmão ninia liafuan. Hamutuk ho maun Huno Bulere Karatayanu, ne'ebé oras ne'e sei moris, maibé aleijadu. Hamutuk mós ida seluk, naran husi Ponta Leste nian, ha'u ladún, Bazuka, naran Bazuka, naran kódigu Bazuka, Ponta Leste ninian, Lospalos nian sei moris. Sira na'in-tolu membru Komité Sentrál Fretilin nian sei moris. Ami-nia laran haksolok. Iha ne'e ami hakilar liután. Afinál de kontas, ita-nia na'i-ulun sira seidauk mate hotu tanba Xanana sei moris. Ita halibur malu para atu halo fila fali funu ida-ne'e la'o ba oin. 83, 81, ho inisiativa duni husi be Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar membru Komité Sentrál Fretilin nian, buka soldadu sira hotu iha fatin hotu-hotu iha Loromonu ka Lorosa'e atu halibur hodi reorganiza fila fali rezisténsia armada. La kleur de'it, inan-aman sira iha vila laran ne'ebé hein sira-nia la'en lakon tiha ona, tuur ho matan-been. Sira hamoos tiha sira-nia matan-been bainhira elikópteru boboot tula hela soldadu Indonézia nia mate hodi mai hatún tiha iha Dili laran. La kleur de'it, rona kilat harutu, iha fali foho leten, fó esperansa fila fali ba povu ida-ne'e, tanba Fretilin sei moris iha foho leten. Fretilin seidauk mate mou hotu. Susar, kamarada sira. Fretilin bele hanehan mate, maibé nia la mohu ida. Nia moris fila fali. Prosesu susar tebetebes. Prosesu ida luta ida-ne'e la'ós liuhusi dalan ida liña reta. Prosesu ida-ne'e tenke la'o kurva barak para atu bele to'o hetan. Ohin ita bele sai Estadu ida, bele sai República Democrática de Timor-Leste. Tanba ne'e maka ita la kestiona bainhira ema kaer, Indonézia sira kaer ita-nia maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão. Lú-Olo iha ne'ebá iha ai-laran mós hatete ba soldadu sira: Lalika desmoraliza. Di'ak liu Indonézia kaer duké nia mate iha ai-laran. Kaer tiha nian sei sai hanesan fatuk boot ida ba sira, hodi sili sira-nia ain rasik ba iha luta ida ne'ebé sira halo. Ha'u sei lembra hela maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão. Bainhira antes ema atu kaer ita-boot, ha'u simu hela ita-boot nia livru ida ne'ebé haruka iha envelope ida. Ha'u iha diresaun Manatuto nian. Iha livru ida-ne'e ha'u loke, ha'u haree ba livru ne'e Nelson Mandela ninian. Hodi ita-boot hakerek, maun-boot hakerek de'it, Lu, ó lee de'it livru ida-ne'e. Ha'u haree livru ne'e ninia prefásiu de'it, ha'u hatene tiha ona saida mak maun-boot Xanana hakarak. Ha'u hatete ba soldadu sira: Imi bele fiar, soldadu ne'ebé la'o hamutuk, grupu ne'ebé la'o hamutuk ho ha'u. Imi bele fiar, lakleur de'it ne'e, ema sei kaer karik ita-nia maun-boot. Maibé soldadu sira hateten, se ema mak kaer ita-nia maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão, entaun funu ne'e ita lakon ona. Ha'u dehan ba sira, funu la lakon ida. Kuandu kaer sira ne'e maka ita atu besik manán ona funu. Ha'u hatete ba soldadu sira. Tanba sira baruk hotu ona, isin mamar tiha hotu ona. Balu dehan katak desmoralizadu, ha'u dehan se imi hakarak bá rende, bele rende. Rai hela kilat. Se la fiar ona. Maibé to'o ikus, ami hasoru malu ho atuál Prezidente da Repúblika, Taur Matan Ruak. Nia forsa husi be Ponta Leste mai, ami husi Sentru Leste hasoru malu iha Aitanan, hun. Hodi ne'e, hatete fila fali, ko'alia fila fali ba soldadu sira para atu bele fiar. I nune'e, sira metin hela nafatin. Sira haklalak, iha kala hitu loron hitu ami iha Aitanan hun. Sira hatete dehan agora ami hatene ona. A luta kontinua, mate ka moris ukun rasik an. Soldadu uitoan de'it ona, sira hatete hanesan ne'e. Rende ami la rende ida. Tebes duni, lakleur de'it, lakleur de'it, ha'u simu tan fali karta ida. Ha'u la lembra ona liuhusi sé nia liman. Tanba ema atu lori maun-boot Xanana Gusmão atu bá julga iha tribunál. Ha'u simu tiha nia karta hakerek de'it ho liafuan badak ida. Lu, ó akompaña nafatin ha'u-nia julgamentu. Bainhira ha'u bá to'o iha tribunál, kumbili sei nakfera iha ne'ebá, kuan sei nakfera iha ne'ebá, tua-diki mós sei nakfera hotu iha be tribunál iha ne'ebá. Ha'u sei lembra hela liafuan ne'ebé hakerek iha billete ida hodi haruka ba Lú-Olo, ha'u lee. Prosesu funu be libertasaun nasionál susar, susar tebetebes. Bainhira ema la komprende, ema la hatene, bolu ita naran oioin. Maibé é presizu ita hanoin, sukat uitoan, analiza, tetu, para ita atu bele hatene. Ohin ita hanesan ne'e, aban ita bele oin seluk. Maibé tujuan iha dook iha ne'ebá ne'e mak labele dezvia. Labele dezvia. Maluk sira, kamarada sira, muiberas ho mauberas sira hotu. Ami hakarak hatete buat sira-ne'e hotu, sai nu'udar sasin ida iha 40 anos Fretilin ninian. Maibé ami halo ida-ne'e mós hakarak hamutuk ho ita-boot sira, hamutuk ho kamarada sira, para ita atu hakat ba oin, hateke ba oin, ida-ne'e mak ami hakarak. Se rá ho isin sira ne'ebé nakfakar iha foho leten, iha vila laran. Halo rai ida-ne'e bokur tebetebes ona, entaun di'ak liu ita hotu fó liman ba malu para atu kuda, hodi bele fó isin ba ita-nia oan ho bei-oan sira. Ida-ne'e importante liu ba ita para ita atu hateke ba oin. Ohin loron, ita liuhusi dalan ida ne'ebé demokrasia, para atu bele fihir, povu bele hili, ou bele fihir nia na'i-ulun sira. Loos. Tanba 40 anos, labele ona hanesan nafatin ida uluk. 40 anos, tenke ita loke dalan, para atu bele haburas demokrasia iha ita-nia rain. Para atu ita-nia povu ida-ne'e bele hatene fihir, i bele hatene hili, no mós bele hatene ko'alia. Fretilin, biar liuhusi terus ho mate ida-ne'e, nia tun mai, nia fó dalan, para atu bele, ema hotu-hotu bele organiza nia an. Atu bele forma mós ninia partidu polítiku. Ita bá konkorre iha eleisoens mak atu manán. Se povu hili ida ita-boot sira bá ukun, ami halo opozisaun. Se ami mak bá ukun, ita-boot sira respeita de'it maka povu nia desizaun. Fretilin, tempu ida ne'ebé la'o, iha tempu ukun rasik an hatene respeita tebetebes povu maubere ninia desizaun. Fretilin la ganggu ema ida nia ukun. La buka para atu hadau, nein buka para atu sobu. Fretilin buka para atu akompaña. Fretilin buka para atu hanorin, atu fó ideia, liuhusi be opozisaun. Opozisaun dalan ne'ebé fó direitu ne'ebé mak fó ba partidu sira ne'ebé lakon iha eleisoens. Maibé, direitu de opozisaun liuhusi demokrasia ne'ebé maka ita halo iha Timor-Leste. Para atu bele hadi'a ita-nia rain iha ninia ain rasik, iha ninia matan rasik para atu haree, iha nia liman rasik para atu bele kaer. Demokrasia, ita labele kopia demokrasia tinan 100 rai independente ona ninian. Ita labele kopia demokrasia sira seluk. Dala barak liu, ema hatete dehan katak, oh, Fretilin agora la halo opozisaun ona. Maibé ami hatete nafatin, Fretilin hakarak kontribui ba buat ne'ebé serve ba ita-nia rai, ba ita-nia povu, ami hakarak atu fó kontribuisaun nafatin. Ita halo opozisaun klásika iha Timor-Leste. La halo, kamarada sira. Se ita halo opozisaun klásika, Fretilin manán ida seluk, bá to'o ne'ebá sabelok hela ita-nia ain. Ita, ida seluk manán ita bá sabelok malu hela nafatin. Ita seidauk preparadu halo didi'ak. Di'ak liu, iha demokrasia nia laran, ita buka dalan oinsá mak ita atu bele hamutuk. Durante períodu ida-ne'e, ita buka para atu harii Estadu ida. Estadu ida ne'ebé tenke hakat ho valores hotu-hotu. Maibé dala ruma tanba demokrasia, ita só hanoin de'it atu halo exercício do poder político. Exercício poder político buat ida, atu harii Estadu de Direitu Demokrátiku buat seluk ida. Maibé buat rua ne'e kompleta malu, nia la hanesan ida. Harii Estadu de Direitu Demokrátiku é presizu realmente liuhusi lei. Maibé a konsiénsia nasionál, konsiénsia povu ida-ne'e ninian, para atu oinsá hodi bele partisipa iha dezenvolvimentu rai ida-ne'e nian. Ida-ne'e maka importante. Importante liu maka ida-ne'e, la'ós ba okupa podér, la'ós ba okupa kadeira, maibé ba okupa para atu hola desizaun. Desizaun para atu bele serví rai ida-ne'e nian. Ida-ne'e mós halo parte be demokrasia. Demokrasia para atu hili, demokrasia para atu halo, hodi serví nafatin ita-nia rai ho ita-nia povu ida-ne'e. Maluk sira, buibere ho maubere sira. Tinan 12 ba restaura independénsia ita hodi harii Estadu de Direitu Demokrátiku, hodi halo ezersísiu ba podér polítiku, nia lala'ok to'o iha ne'ebé ona, kamarada sira. Ha'u labele nega buat di'ak ne'ebé ita hotu halo, no buat naksalan ne'ebé mak ita halo mós to'o mai ne'e. Maibé, ha'u hanoin no hateten tan dala ida katak iha oportunidade ida-ne'e di'ak tebetebes. Ita hasoru malu. Agora, tempu ona para ita atu fó liman ba malu. Hamutuk, halo unidade, metin nafatin para atu la'o ba dezenvolvimentu. Atu hadi'a ita-nia povu ho ita-nia rai. Atu hadi'a ita-nia rai, atu defende ita-nia rai, ita-nia soberania nasionál. Atu defende di'ak liu ita-nia rai. Ida-ne'e mak importante tebetebes. Atu hala'o dezenvolvimentu. Atu nune'e ita-nia povu ida-ne'e bele sai husi be kondisaun ida ne'ebé ohin loron sira iha. Maluk sira, ita-nia povu Timor-Leste ne'e la'ós rai kiak ida. Nia osan ne'e barak. Barak tebetebes. Rikusoin sei barak tebetebes. Ohin loron ita uza de'it maka osan mina-rai ninian. Maibé se ita hanoin halo didi'ak, ita bele rauta osan mós husi be turizmu ninian. Ita bele rauta mós osan husi be fatin seluk nian. Atu bele mós investe osan ida-ne'e, kuda osan ida-ne'e para atu bele hetan di'ak liután, osan barak liután para atu dezenvolve ita-nia rai. Ida-ne'e mak Fretilin hakarak. Tanba ne'e, maluk sira, ha'u ko'alia barak liu orsida ha'u okupa tempu. Ne'ebé ha'u ko'alia de'it to'o iha ne'e. Ha'u husik hela de'it, maka ida-ne'e, hamutuk, ita bele la'o ba oin. Hamutuk, Timor-Leste sei dezenvolvidu. Hamutuk, ita sei defende di'ak liután ita-nia soberania. Sentrál, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Maluk sira hotu. Ha'u hakarak iha 40 anos de Fretilin ninian, husik hela ha'u-nia liafuan. Fretilin sei hamutuk nafatin ho povu ida-ne'e. Fretilin sei hakat nafatin ba oin. Atu dezenvolve rai ida-ne'e. Atu hadi'a ita-nia povu ida-ne'e nia moris. Fretilin nia kompromisu maka ida-ne'e. Fretilin la'ós atu bá okupa de'it podér, hodi halo ezersísiu be podér ninian. Maibé Fretilin bá ukun para atu harii Estadu ida. Estadu ida ne'ebé nia hetan respeitu husi be internasionál, no mós hetan respeitu husi be ita-nia rai laran. Fretilin, 40 anos, só hatene de'it mak ida-ne'e. Fretilin hateke fila fali ba kotuk para atu reafirma nia an. Maibé Fretilin nia misaun sei iha oin nafatin. Fretilin nia objetivu sei iha nafatin. Tanba ne'e maka ohin loron halo 40 anos, ami bele hateten, Fretilin ne'e idozu demais ona. Ninia uan mós barak ona, ninia bei-uan mós barak ona. Tanba ne'e duni, ita la'o ba oin. Hamutuk ita bele. Obrigadu, ha'u-nia liafuan maka ida-ne'e. Diskursu Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Permite ha'u temi liafuan kamarada. Ha'u atu dehan de'it katak ha'u mai Amérika ne'e nu'udar eis-membru Komité Sentrál Fretilin. Fretilin nian. Karik nu'udar prezidente CNRT, ha'u-nia kamarada sira sei la bolu ha'u mai ne'e. Kamarada sira tomak. Loos, ha'u mós sasin moris ida ba luta Fretilin nian. Ha'u mós sasin moris ida ba povu maubere nia luta. Ohin, kamarada Lú-Olo ko'alia ona kona-ba prosesu naruk no difisil tebetebes. Ne'e loos. Naruk no difisil tebetebes. Naruk no difisil tebetebes, tanba ita illa ida mesak de'it. Embora ita-nia kamarada sira seluk iha liur ne'ebá hala'o servisu maka'as, sira la konsege, la konsege tau netik buat oan ida, tau netik batar-musan ida mai ita. Funu seluk-seluk hetan kilat, hetan treinamentu, hetan kbiit militár. Povu ida-ne'e halo funu ho nia raan, halo funu ho sakrifísius. Sé mak orienta? Fretilin duni. Mudansas polítikas karik mak ami halo iha funu laran. La'ós tanba mehi kalan. La'ós tanba ida-idak hakarak buka dalan mesak. Kaer nafatin prinsípius ne'ebé uluk iha kedas tinan 40 kotuk bá. Dia 20 de maio 74. Ami hotu simu. Tau iha fuan. Tau isin-lolon tomak. Hodi nune'e ohin loron mós ita bele presta omenajen ba erói sira ne'ebé tanba simu prinsípius Fretilin nian fó an ba mate. Sira mak valoriza prinsípius sira-ne'e. Ha'u lalika repete saida maka kamarada Lú-Olo dehan tiha ona. Ohin, kamarada Lú-Olo mós dehan, agora prepara an ba futuru. Loos. Iha prosesu funu ita liu tiha ona. Agora iha prosesu konstrusaun ita-nia nasaun. Konstrusaun ita-nia Estadu. Ita hotu tenke komprende katak grupu mesak ida de'it sei la halo. Ohin, uluk, asuwa'in sira fó an ba mate la husu doit ida ba Estadu. Sira hatene, sira kumpre sira-nia devér. Ohin, matenek timoroan sira responsaveis timoroan sira haree liu ba sira-nia an. Ita hotu tenke korrije. Haree liu ba sira-nia grupu. Ita hotu tenke korrije. Iha prosesu demokrasia ne'ebé Fretilin loke bainhira hakerek iha Asembleia Konstituinte ita-nia Konstituisaun. Prosesu ida-ne'e Kamarada sira, iha motór ne'e para lai, semangat uitoan bá. Fretilin iha dixiplina. Uluk kedas ami iha Fretilin, ha'u mós iha Fretilin, iha dixiplina. Fretilin nu'udar partidu istóriku, nu'udar partidu ida ne'ebé 40 anos ona. Fó nafatin ezemplu, i sei tenke fó ezemplu duni, tanba idozu tiha ona. Maluk sira, fó atensaun ba malu bá, dehan katak motór ne'e lalika la'o bá, la'o mai lai. Partidu sira seluk, ha'u dehan tiha ona iha Parlamentu Nasionál, i la moe atu dehan buat ida-ne'e. Katak Partidu Fretilin, partidu ne'ebé organizadu liu. Atu ita kontribui ba demokrasia buras ho di'ak, ha'u husu ba partidu hotu-hotu, inkluindu CNRT, atu organiza an didi'ak, hanoin ba Estadu, hanoin ba ita-nia rain, hanoin ba ita-nia povu. Só hanoin ida-ne'e mak bele halo ita hamutuk. Só prinsípiu ida-ne'e mak bele halo ita hamutuk. Hanesan uluk, maluk sira frente esterna dook tebetebes. Maluk sira iha frente klandestina. Ho ami ne'ebé iha frente armada. Ita dook malu. Ita dook malu tebetebes. Mas hanoin ida de'it mak hakarak ita hamutuk. Nu'udar eis-membru Komité Sentrál, nu'udar mós membru partidu ida iha ita-nia demokrasia nia laran, ha'u halo apelu ida. Hotu-hotu, tau ba aas interese povu nian, tau ba aas interese ita-nia nasaun nian. Ohin, kamarada Lú-Olo ko'alia tiha ona. Dehan katak ita-nia demokrasia bainhira ita kuidadu ho di'ak, ita kria ho di'ak, haburas ho di'ak, sei la'o ho nia ain mesak. Sei la'o ho nia hanoin mesak. Tempu ida-ne'e tempu reflesaun duni. Partidu boot ida, partidu ne'ebé hotu-hotu, ha'u rasik mai husi ne'ebá, partidu ida ke ita tenke hakru'uk ba ho respeitu. Maibé ha'u husu ba militantes partidu, liuliu joven sira ne'ebé nakar-nakar uitoan. Ita koñese malu. Ita tenke bá, tenke mai, mesak primus hotu de'it. Família Timor boot, mas família Timor mós ki'ik. Ha'u husu, ita hotu ohin loron menjaga pás, estabilidade, armonia. Partidu hotu-hotu tenke iha kompromisu nafatin ba demokrasia. Maibé ita só bele hamutuk bainhira ita tau ba aas liu interese povu nian, interese nasaun nian, interese rai doben Timor Lorosa'e nian. Maluk sira, ha'u kontente tebetebes nu'udar eis-membru Komité Sentrál mai imi-nia festa. Imi merese ami-nia respeitu. Fretilin merese ha'u-nia respeitu. Ha'u hakru'uk ba imi. Ha'u husu de'it ita atu hanoin agora ba oin. Se uluk ita fahe malu tebetebes, balun iha vila, balun iha liur, balun iha ai-laran. Ita hanoin loron-loron de'it mak hanoin funu, hanoin manán, hanoin funu, hanoin manán. Ohin loron karik ita hotu, partidu hotu-hotu, bele eduka militante sira hotu-hotu atu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, ko'alia oinsá mak ita dezenvolve ita-nia rain, hodi ida-ne'e bele hasai tiha ita husi hahalok aat. Lae, ita hanoin de'it manán, manán saida, manán osan. Tenke muda ita-nia mentalidade, ita tomak, ita tomak. Iha loron ida-ne'e, 40 anos Fretilin nian, ha'u hamriik iha ne'e ho onra boot, hodi halo apelu ida. Ita presiza muda ita-nia mentalidade. Bainhira ita muda ita-nia mentalidade, ita muda ita-nia hahalok. Bainhira ita muda ita-nia hahalok, ita-nia rain bele la'o ba oin. Obrigadu barak. Ita hotu akompaña diskursu Sekretáriu-Jerál da Fretilin, kamarada Mari Alkatiri. Mai ita hanoin kona-ba moris ne'e. Tanba ita la hatene moris aban sai oinsá. Nu'udar moris ita ema, ita Obrigadu. Kamarada Prezidente Lú-Olo, kamarada Xanana Gusmão, eis-Komisáriu Polítiku Nasionál, eis-membru do Komité Sentrál, eis-Comandante em Chefe das FALINTIL. Titulares de órgãos de soberania e membros do governo e do parlamento, General Lere, também eis-membro do Comitê Central, kamaradas ho maluk sira hotu. Sala tanba kalan ona. Se lae ha'u sei konvida ema ida-ida atu mai hamutuk iha palku ida-ne'e para hatudu katak tinan 40 ne'e lori ita hotu mai hamutuk fila fali ona. La'ós hamutuk atu hanoin ba kotuk. Ne'e mós importante. Mas importante liu atu hamutuk, atu hateke ba oin. Ita-nia rai doben Timor-Leste ida-ne'e, iha tinan 40 nia laran, hatudu ona ba mundu tomak katak biar ki'ik, biar kiak, hatene halo nusá atu manán. I to'o agora, biar terus, ita manán nafatin. Terus bele terus, mate bele mate, mate ida moris 10. Ita manán nafatin. Ami iha liur, iha bolu Frente Diplomátika. Bainhira ami rona Nicolau Lobato ema oho, ami-nia laran teridu tebes. Maibé, maluk sira iha Mosambike rasik admira. Tanba sira dehan, simu ami. I ami, em vez de tanis de'it Nicolau nia mate, ami komesa ona hanoin saida mak ita halo ba oin. Ha'u sei lembra saida mak Prezidente Mosambike Samora Machel hatete ba ami, bainhira nia simu ami hetan informasaun ida-ne'e. Dehan ami hatene, ho Nicolau Lobato dirije luta povu Timor-Leste nian, la'ós Timor-Leste de'it mak sei sai independente, maibé Timor-Leste sei muda situasaun iha rejiaun ida-ne'e. Ita tenke rekoñese Nicolau Lobato husik ita sedu demais. Maibé, ita mós tenke rekoñese Xanana Gusmão kaer fila fali luta ida-ne'e, lori ita to'o vitória. Ohin Fretilin halo tinan 40. Ohin prezidente Fretilin dehan idozu ona. Tebes, tinan 40, tempu ida ke naruk ba ita-nia povu ida-ne'e atu terus nafatin. Tanba ne'e maluk sira hotu, kamaradas, biberes, mauberes, Kuandu ita dehan Fretilin la lori de'it independénsia mai rai ida-ne'e, lori mós demokrasia mai rai Timor-Leste ida-ne'e. Tanba ne'e ita tenke hatene loloos saida mak ita atu halo para atu defende nafatin demokrasia ida-ne'e, maibé ho dalan ida ke bele hametin nafatin independénsia. Dalan ida ke bele hametin nafatin pás. Dalan ida ke bele hametin nafatin estabilidade. Dalan ida para atu lori ita hotu ba dezenvolvimentu. Demokrasia de'it ke la hametin independénsia. Demokrasia ida ke la hametin pás ou estabilidade. Demokrasia ida ke la ajuda ita atu hala'o prosesu dezenvolvimentu. Ne'e la'ós demokrasia. Ne'e la'ós demokrasia. Ha'u hatene katak kamarada sira barak liu mai ohin atu rona múzika, atu dansa. Ohin loron festa nian duni. Tanba ne'e, ha'u sei la ko'alia naruk. Ha'u hakarak de'it hatete ba kamarada sira. Postura foun Fretilin nian ida-ne'e. Ne'e postura ida ke hatudu mai ita katak partidu ida ke liberta rai ida, nia labele lakon nia natureza atu kontinua nafatin liberta rai ida-ne'e. Nia labele lakon nia prinsípius ou valores atu kontinua nafatin liberta povu ida-ne'e. Liberta povu ida-ne'e husi mukit. Liberta povu ida-ne'e husi kiak. Liberta povu ida-ne'e husi nakukun. Tanba ne'e uluk kedas ita dehan: libertar a pátria, libertar o povo. Partidu ida hanesan Fretilin, Partido de Libertação Nacional, nia vida tomak tenke nafatin sai Partido de Libertação Nacional. Partidu ida hanesan Fretilin ke balu bolu partidu istóriku. Ha'u la konkorda ho partidu istóriku. Tanba Fretilin seidauk tama muzeu. Fretilin sei la tama muzeu. Fretilin sei kontinua sai motór ba libertasaun ida-ne'e. Istóriku, ami-nia fotografia mak iha muzeu. Maibé Fretilin sei la tama iha muzeu. Fretilin sei sai nafatin klamar ba povu ida-ne'e ninian. Isin bele mate, klamar sei la mate. Klamar sei moris nafatin. Tama fali isin foun. Fó fali kbiit ho vida tomak ba isin foun, ba jerasaun foun, jerasaun ba jerasaun. Maibé moris nafatin. Ne'e mak Fretilin. Ha'u husu, iha ne'e tuur hamutuk iha ne'e, ha'u bele konta ho ha'u-nia lima fuan maluk na'in hira de'it mak nunka uluk liu husi Fretilin karik. Biar nune'e, aprende duni atu respeita malu, aprende duni atu respeita istória ida. Tanba Fretilin nia istória kahur malu ho istória povu nian ba luta ba independénsia. I sira mós halo parte povu ida-ne'e. Barak liu, ohin dehan Fretilin idozu, Fretilin oan barak. Hanesan irmaun Xanana ohin dehan, oan mak barak. Partidu barbarak moris ne'e hotu-hotu tau kamizola Fretilin iha laran. Ne'e la'ós ko'alia para atu ofende. Ko'alia para dehan katak abut ida de'it. Ita mai husi abut ida de'it. Ita tenke kontinua haburas ai-hun ida-ne'e. Abut ne'e tenke metin nafatin iha rai para haburas ai-hun ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita tenke halo. Ida-ne'e mak signifika unidade nasionál. Ida-ne'e mak signifika unidade ho vizaun ba futuru. Ida-ida ho nia partidu. Ida-ida ho nia hanoin. Mai ita tau hamutuk ita-nia hanoin. Mai ita tau hamutuk ita-nia hakarak. Mai ita haree prioridade ohin loron ba saida. Tanba ne'e maluk sira, ohin 40 anos. Ha'u la hatene se ha'u sei moris kuandu Fretilin halo 50 anos. Mas se ha'u la moris ona karik, ha'u husu de'it ba joven ida ne'ebé ke ha'u-nia klamar tama. Para atu kaer nafatin, ou hatutan nafatin istória ida-ne'e. Ha'u-nia klamar sei eskolla ema ida para atu tama. Portantu, imi kuidadu ba. Ohin ita bá halo festa nafatin, sei iha grupu de dansa, sei iha banda sira atu toka. Maibé ha'u hakarak fó apelu ida, liuliu ba konvidadu sira iha tendas laran sira-ne'e, ba ema hotu-hotu. Ami mobiliza ita-nia biberes, maubere sira, husi tasi-ibun, husi fatin seluk, para mai halo bisnis to'o ne'e. Tantu para ita, kuandu be hamrook karik ka hamlaha, halo favór ida bá to'o iha ne'ebá para sosa hahán, sosa buat ruma para atu hemu. Ne'e de'it mak ha'u husu. Se lae sira tuur iha ne'ebá marmaran hela, ita mós tuur marmaran hela. Camaradas, compatriotas, biberes, mauberes. 40 anos Fretilin nian signifika 40 anos ba mehi ida ba independénsia. Mehi ke ema balu uluk dehan mimpin di siam bolon. Maibé agora kalan mós ita sei mehi nafatin. Mehi ida ke sai realidade. Foin loron rua ba kotuk, ita inaugura estátua Nicolau Reis Lobato. I ha'u hatete, Nicolau dos Reis Lobato la'ós pasadu. Nia prezente i nia futuru. Ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak hatete. Nicolau dos Reis Lobato sei kontinua hatudu ba ita dalan ne'ebé ke ita tenke tuir. Ha'u promete lakohi ko'alia barak, i ha'u sei la ko'alia barak duni. Ha'u fó de'it obrigadu ba maluk sira hotu be ohin mai ne'e. Liuliu ba órgãos de soberania, seus titulares. Ba povu tomak. Ohin, ami atu fó sertifikadu de rekoñesimentu ba kuadrus Fretilin nian uluk, ho FALINTIL nian, kuaze 500. Sira hotu hakarak katak sertifikadu ne'e atu ami na'in-tolu ka na'in-haat mak tenke entrega, inkluindu kamarada Xanana Gusmão, agora Lere Anan Timur ne'e hotu. Entaun, naran Prezidente Lu, ha'u, Xanana Gusmão, Lere Anan Timur, ita sei sai ikus liu ohin festa ida-ne'e. Ne'e para aviza kedas, tanba ema sira hakarak simu sertifikadu husi ita-nia liman, entaun ita sei sai ikus liu husi festa ida-ne'e. Obrigadu, ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it.